Enough is enough. This is not regarding the politician. Moagi yo shagetseng o ikuela go Mmasepala go fedisa mathata a metsi. Baagi ba le makgolokgolo ba ba shagetseng ba kokwane ka fa ntle ga Mmasepala wa Polokokwane ba batla gore meiyara John Mpe a ba eme ka lefoko. Ba mo kaile e le motsietsi le moeteledipele yo bokoa yo senang kutlwelo botlhoko mo baaging. E rile go sa le gale dikgwebo, dikolo le ditirelo di ne tsa emisiwa kwa Seshego. Mebila e ne e paregilwe ka matlapa le ditaere tse di tukang. Maemo a batlile a tswa mo taolong fa mapodisi a na dirisa dikolo tsa rabara go phatlalatsa baagi. We are tired with John Mpe, and if he can't govern the city of Polokokwane, he must step down and let others govern. A gone ntwe ba re dielang yona and re ready gore meiyara wa Polokokwane John Mpe a fologe with immediate effect. Today we just decided to come all of us because we want water. It's been 3 weeks now, like we are tired. Mmasepala o rometse motsamaisi wa one go amogela memorandum wa dingongorego. Baagi ba ba sa itumelang ba ne ba phatlalala moraga gore kopo ya bone ya go bona meiyara e se ka ya tsewa tsia. Mmasepala wa re Mpe o ne a le mo kopanong ya tshoganyetso le tonakgolo Stanley Mathabata. Re amogetse baeng le honfa ba le re ba tlotlisha memorandum wa dilo tsa bona e fela ba paletswe gore fa memorandum wa dilo tsa bona ka gore ba re ba nyaka personally executive mayor a be gona le ge o le bjalo executive mayor o kopanong ye nngwe le tonakgolo le tona ya merero ya metsi le ikuela tsela go bona gore ba tle ka taba ya ditharololo malebana le mathata a metsi. Selala o rwesitse gape kgaogo ya motlakase molato wa tlamelo e sa tsepamang ya metsi.